Kokno bo ground o reality o abono fulfill khlaikha. Yang khoroksa CM for the first time in the history of TTADC chwngno yapharmani chwng youths, ang as a youth ni general secretary wngwi ang belai belai khe ha bubagrano kha bai khuk bai belai khe hambai ma rw hai se. Tangwi hwnkha hwnkhe norok nukna o generations, o nations no tini young generations rok bwswk jora tei agukjak. Ang praino sao ani kok rogo Sachin Pilot song hai young borok rok 25 years tok India ni cabinet ministers wngkha. Sushma Swaraj hai khoroksa young leaders bo tini 25 years o India ni cabinet ministers wngkha. Tini Deputy Chief Minister Tejashwi Yadav song hai 26 years o wngo. Tini obo haino Tripura rajyo o TTADC o je young chongmani abo sini bagwi belai khe good message, and I hope borokni leadership bai bwskangni salo chwng Tripura no TTADC no young khaimanai tei bwskango je thanai 5 years to chwng onek chaitogwi samung khlaiwi bo koyekta samung karjagwi thangkha, a karjak samungrokno chwng fulfill khainani bagwi tabuk commitment najak khaisi. Taibo hambai ma rwo lukurok je hamjakmani, je support, je borokni surimung, diyaimung chwngno yapharmani ha bubagrani bisingtwi o lukurokno taibo borokni khano chwng nanani bagwi borokni.